Cov aub, tus aub no los nrog Vab no tuaj mus thaij nkauj tib si thiab na. Zoo nkauj tiag tiag. Tib co zoo nkauj xwb. Tib co neb zoo nkauj, peb npaj mus thaij nkauj hnub no. Peb zaj nkauj tawm tshiab. Yuav tawm sai sai no na, npaj mloog tau lawm. Ob tug hluas nkauj ntawm no, ob tug hluas nkauj ntawm no tig los qhia neb ob lub npe rau lawv thiaj paub os. Tus hnav daim tiab liab liab. Ua tib co hluas nkauj Hmoob Xyooj tag nrho pab no, ob tug no tus hnav tsho xiav. Tus hnav tsho xiav. Ua tib co hluas nkauj Hmoob Xyooj tag nrho na, nyiam tus twg mloog tau na. Nej lub npe hu cas? Tus no los yog nkauj Hmoob xeem Hmoob Xyooj, tus no los nkauj Hmoob xeem Hmoob Xyooj, ob Hmoob Xyooj li Hmoob Xyooj na. Hnub no coj tib pab hluas nkauj Hmoob Xyooj tuaj mus thaij nkauj lawm. Zaj nkauj yuav tawm sai sai no npaj siab mloog tau na. Ces zoo nkauj xwb, duav yiag txias ho pob tw tshov ceev. Zoo nkauj tiag tiag. Li no xwb, ib pliag peb mus thaij nkauj ces mus txog qhov chaw thaij nkauj ces mam tso nej saib dua na.